Kakabsat, daytoy ti Ilocos Drama Podcast. Ag-subscribe kayo, iyaliw-liwiya dagiti episodes ken iklik ti bell tapno di kayo maawan. Ket dakkel ti pagyaman mi kada kayo amin iti napigsa a suportayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagut mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryete ita alawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, anya ka ditikit kitam di tatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa mida. Kakaasi dalang aruden. Oray kaskasano, addalat ta nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay so dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan napintas nga agpayso, ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo kumapakaragsakan ti kinadaksanggas at ti padamatao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsakak launay a. Si kamot gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si Kagayam Manong. Adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Day damot tirigat na itibiyagyo niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Wan nga rod Manong. Ngam awan maaramidan ta isumot tibilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot Manong. Saan mo matakadwa ni bakit mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? Sige nga rodan Manong. No saan ka kumaabulag, inta ko maagay-ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta? Mabalin tamatlat ti agay-ayam? Kayat ko kumati agay-ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamot, ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman ak iti apo, tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbaglakit di ata naanos damat. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa numapanda ijay pagadalan. Alaing ka nga rodan. Ang mga noawan dya inada, tanaibaga nga adamiting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isang put ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat ata saan anapudot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang arudan Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kayat ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, aggayem kami, ngam nalalaing nga. No nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat.
Siya kumatirumbang nga ag-valedictorian, gaputan na lalainga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo, nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilyana. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula na ita. Anya nga atap, di mo man isakit na di apo or ti kararwa. Kwarta man, mami? An-anom ti kwarta. Inikan kan iti kwartam idirabi Dumagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na. Anya pa ingay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanum laeng matigatangam? Apay at damagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtod kay ti kwarta, nalpas. Ay naanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtod ka kit din. No itay pa anang tod ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Hindi pagadalan na. Sa dino pa'y kuma? Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado? Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong, itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang papanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktaktakan pa lang itulod da ita bulag. Kaasi mo't no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. Saan mo't lang nga makatrabaho? Agigan tumot lang iti balayda. No sika ti bulag, kayat mo ka di nga agigan kalatan iti balayo? Ha? Saanak mo ta bulag? O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sao ni Manong Leonard. Di mon italtalak. Talaga akas dyan na dayjay. Iti pagadalan da, kanayon kanong aglangan. Uray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kanu, tapno na saya at ti masakbayan ta. Adda nga tamot na saya at amasakbayan, ti may sa abulag akas kanyak. Apay kit din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na, tasaan ko amakita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Napatagtikabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ijay pangisursuruan ni Nancy, tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta nga minti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay akas ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pa'y, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa balimat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sa amapan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya ti agbalin to aman nursuro dagiti padam abulag? Mangisuro kay School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabaalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka.
Nadagsan ka di ti ulom, tapay atap-tapayaam. Masurunak laang. Tamayalis ka no day Anansi dito lugar tayo. Ket, anya ti parikot. Nasayat kit di tay di pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama di tiriknak, no ditoy amang isuro. Napay kumaakas ta ti riknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buisitan. Mas dawak nga road, no apay napudot ti daram kay ni maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mo launay yung day Anansi. Ay, masurunak. Anya launay ti basol na kan kaya. Imbagak kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinakmet pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod? Inuray na kumaang adaak. Sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirasun mo. Ay, maragsakan ak. Tamayakar kanon ni Nancy dito lugar tayo. Di kad nasayaat no ditoy. Tapno makaginawa mo. Adayo ti pangisursurwan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awon gayam. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak no saan akit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan ti nasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Ngumaton to, daddy. Medyo marigata na kami tanarigat ti subject mita. Masapul nga igad mo ti agatal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo ka di, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Apay nga taasana ka nasiri bidya pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. Wala agripaso ak. Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutak mo ti bagbaga ti maestro. Oray si kamot, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. When, mami? Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, ta naisurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnek dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami, nuarikapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami, makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Anya ti bagam kan kuana? Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Anya man ang tinaknakan mo? Basta ya kayat. Madlaw-launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak ammo, no anya klase ti panunot ti addakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasama ka. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas a napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na, gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy, ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadutmat ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas ana paulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya man ang tinaknakan mo? Basta yak kayat, madlaw launay nga inatiw nak numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Jak ammo, nanya klase ti panunot ti addakan ka. Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan ter aramidan na kunama, ta sa balikat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngamno ditoy, patyam nga awan ter aramidan na. Kas kumaitian niya. Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. Ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga nakulaapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day di anansi. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Ay, wen nga rod. Naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nancy, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, wen nga rod. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawan itay. Wen kabagays. At daidi plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Isumutan ti ipapatay day di asawa na. Ape adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga iremedyaw. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Amom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manen nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang? Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni anti ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay maragsak anak mat. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo ija Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin nakong. Ay, maasyanak ka nagiti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang. So apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akit aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Apay napudot man ti ulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Anya tinaramid ti principal kan ka? Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anakulaapan ti panunot na. Di mo man sang kaibagaday ta nakulaapan ti panunot ko? Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko.
Nabayagan na napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray nabayagan, ta sa diwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na kan ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan? At na nagkasangay kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. Paminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Dayta paminsan. Awan papanan na no di kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon ton. Kanayon mo ti happy. Agad adal kakadiwan no saan? Agadala ka no oras ti adal mami. Ang no ada mga awis kanyak. Saan ko apalabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko, di mo kumamatyalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Presinto? Tapay, anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami ditang. Bye! Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko namsamit. Ti anak ta, ada ka no iji presinto. Anya? Kunak man agad adal ti anak mo. Apay nga da iji presintaw? Nagguguluda ka no iti may nga inuman. Ay, talaga sana na dumdumngag iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Alahain ta ni iji presinto lakay. Saan ngagnagam ti anak mo? No saan na may kan iti liksyon? Bye-bye ang kadidya anak ta. Kasanon ti panagadal na. Ay. No di nakaduan ama pa ni Presinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard? Saan ka di arumbang nga da ka iti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman? Kwa. Awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan medyo pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo, ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami, dad. Bimalos kami lang. Nukas tamlaang agulo ti sapsapulam. Ibagakkan ka, nga awan ti nasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda, taaregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo. Iso abarumbado. Anya ka di dayta pakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agdodoma of you. Nan, kita agman? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing kang ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa talent day ta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado tinagbalin analatak a pintor, babaen kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi, agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka, tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang amin. Ta sa anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada papananta? Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada papananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray, tanaragsakak mo't amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka?
Nakakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak matibulag, naanos ka mat siguro kanya. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, no mabalin la ko maabayadan dagita ang mamaestra, tapno ipasada ti anak ko. Kamaliday ta kapanunutam. Kasano no awan amuna sa mapan iti nangat-ngato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababae no maipasa. Tamarigatan to iti nangat-ngato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagken ka ti anak ta. Kayat ko adumakkala na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalinem at abarumbado, gaputa pampanuynoyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apanang ipatagday ta. Awan ti kamali, iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Ta sidadaan ka kanu atumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Asino pa'y ay ti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wen mo't kit di ading ko. Ang amuray no kasta, ay agyaman akunay kan ka. Ay unay kan ayamanang. Patpatgen kayo a kapamilya. Noan niya ti pagsayaatan, si dadaan na katumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga, tapno adda si dadaan nga aramaten tayo. Uray siyak mat, manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumatgatang iti lote. Aliman nga rod, barok. Adda lang nga ben pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko intun bigat iti opisina. Isuntun ti panangibagak nana. Ay, sapay la kumanga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti solar. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti inaninan si di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti solar. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti solar da. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no dalaki di porsyento ng agbirok iti gumatang. Padasag tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingandan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbakitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Reses, ngam apay nga da ka dito'y anali dahil, Leonard. Da kayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsaka ka no itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, inta ijay lamisaan ko, ta isurok ki saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kon nga gadal. Tan nababadag iti gradok. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan papanan na, no di ngumatumutla ang dagiti gradom. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa makitak nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagungtan nak ti maestrok itimat. Saan ko nga minamawawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy idi reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko da maestra.
Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitan man timbagam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan, panangipatag. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta ken ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaet dagiti agkabsat at Julius ken Gemma. Kat ballog ken manginummat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti maysang aldaw, naibaga ti ina ni Nancy iti kabsat na, nga ilako da ti maysa asularda, tapag padoktor ni Julius nga apo ko da, inton madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma ken Julius, idinto tasaan pa'y amakaturpos ni Leonard, gapo iti kinaballog na. Agsarsarita da Leonard ken Ruben, idi simmangpet ni Violeta. Papagayam, denggen tituloy ti seryetay ita alawas ang napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Nasingpet nga rod no kasta, kayat na ka nga isuro, idinto tasan nga iso ti maestram iti math. Nasingpet talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko ang maestra, nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitan man timbagam. Ha? Saan na kano ang maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan, tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamot masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ang makumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanya kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam? Di ka maawatan? Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga agayam ta? Among madlagayam nga agayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka dito napasamak iji balayo idi kalman. Napasamak? Awan mo tinapasamak, Ma'am? Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka, tanasingpat ka, Ma'am. Insuro nak ngamin idi kalman iti math. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Ha? Apay ka di, Ma'am? Maawatak amasayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Naskan ka di pa'y dayta, Ma'am? Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangted bang iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat, ngam agduma kayo mat iti pagadalan.
Anya pagadalan ti papanamngay, mami. Kasto na, Julius, ha? Masapul nga da iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino nga iti mangkadwa kanyak, mami? Ibagak ka ni nanang, kastamotan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makadwaan, Julius? Mami, maawatak, no apay adi ka makaumay. Sige, agbati kayo nga ro dito'y tainak ibaga kadananang kan auntie. Mami, duada akadwak amapan ije pagadalan mi. Sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagara. Itapay laang, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamat, kablawan kamat. Agyaman no kumamay sa ti pagadalan ta, aggidan ta akadwaan ni mami. San abale, taadadwa akadwak, dagiti dua lola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan kading agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit? Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rud Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat ngamin apagungtan no agbalog? Sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sigilat ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka, Mad. Itaman pa'y. Agturpos ngamin da Gemma kan Julius, nanang. Amuyo mo't, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga rin ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mangkadwakan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mangkadwakan kwa na. Wan nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman nanang. Pakaragsakan mikit di Tada kami timang kadwa iti apo ko may. Ni Nancy mo di nakitak si Bert. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kadwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada kanupay award na. Mapadasan ta nga rod mo ti agpaggraduar. Ay, plantsa at day tayo nagpintas abistina ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige kabagis. Plantsa ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita akman gayam iji aparador. Taamangan kit din no nadadaal dan tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy, anak asut iti pang-graduation da. Napandan iti pagadalan da, ta iti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman kadagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak kadagita ama maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kung ati maestro na. Pinaari kapam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di nakman itultulad gan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwaken kwa nang agmarcha. San nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ak kumaijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng.
Hintay ipakitan ni Julius ijay Manila. Tan akala ko tamutan iti sularta. Nuwan, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basiton aditay napnapan iti Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay, kat maamuan tayo, no makadanon tayon ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-anos iti Manila. Sa bali ti pudot na ijay. Saan apresko ti malangab nga angin ijay? Nang runa iti kalgaw. Ay, kat anyangay nga rod kabagays. Aganos tayo, para kan ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panang ipatag iti kapamilya, kat kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramidan tayo ijay, mami. Jak pa'y napnapan ijay Manila, Adda kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami, mabalin ka di pa'y ang makakita ak? Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami. Impakita yu idin? Wan anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kastagayam, ngam no imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan akon ang makakita, mami? Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasan tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyarda, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasat nga agpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang, tapno saan naabukudan ti ragsak. Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwon iti anyaman abanag. Tsak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti saritaan nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy, no inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaing ngamsak. Among bakit? No saan mo nga akseptaren ti panakaatiw mo, kanayon ka amasaksaktan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko mat, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na, may panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti award da nang runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang, mangipakita da ita anasait da nga agadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kung timangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sayang, jak mangag ti ibagat ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpot kami. Ikararag ko, makakitan tumot lang ti kabsat ko, mami. Wan, anak. Amin tayo. Kiddawan tayo dayta iti Diyos. Wen, mami. Mapang kami kadalola iti simbaan. Kiddawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko. Tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man laangan, barang makakita ak. Tapno saan akaasi ni Gemma, akanayon amang itulod kanyak. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot. Sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan, anak,
Ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas kanika. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon? Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko? Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Adda kadimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, auntie. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wenno saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya kunti agi donar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal at da Julius kan Gemma. Idinto tasaan akaraman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnama na ang makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tulaang amakita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita no agbaligi wenno saan. Adapay parikot, nanang. Masapul nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya kunti agi donar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan, anak ko. Ngam idawdawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, nunap napanandag iti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada? Mas daawak laeng, ta italaeng nga awanda iti medyo na bayag. Awanlat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan maringguran ka. Sa anak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sa balitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay. At damot itay ditoy. Day taket tay kunak. Sa baliting kasirip-siripan. Idinto tadi mo makita ano anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napanmanen kadagit ti barkada na. Sapay kuma, taadamayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan, siya kun Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laeng.
Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya at ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, sino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti mata na idinatay. Uwan ngagpaiso. Ada ngagpaiso na ngaramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibaga na iti pamilya na nga idonar na ti kornea ti mata na. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista. Adda na iranod iti mata na. Aguray tayo, ananang. Barang adamot ti mangidonar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo, nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay solar ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilute. At dayta ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay na, damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Kita ta malako da tiluti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa'y tinaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita abalikas, no awan ka es-eskan na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Doon yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwarta damat. Bibiyang nga kaya, nadamag kulaang mat. Apay ngamin nga interesado ka mga mo no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamag kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo, kandaddo mapay, bareng adamayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata kan ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo, kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro makabirok iti donor. No kasta, ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka diday tananang? Napanunot mi kan ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tamangan adda mayat nga agidonar iti kornea. Mayat sa agpaiso day taan, nanang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti kornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso, ti insing-asing na. Sige, nanang, tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat, iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan, iti nasaya at apanagpuspuso. Sige, nanang, mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapuam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga nga basit. Masabol na damagan yun no naggapuak, mami. Ay na anak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikod dita, mami. Sumangsang patakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Napay ko mga parikot ka. Saan mo't asikatin na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din agapu iti day taabisyong saan ka nakaturpos. Madanon to day ta turturpos.
Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti kaaruba? Ano nga kat nanalayang damit nga siya? Awatan nun. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsabat matakiday mo, anda ka di man ang kasuron mo. Ay, makapasuron kayo. Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. Anda ka di maditi imbagana. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka mat bakit? No agimula ka iti sakit tinakam, nga awan mo ti umno arason, paspasakitam latabagbagim. Dakal nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa'y ti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius? Uwan, Mami. Ngamin, magagaran akon. Anos la ang anak ko. No ipalubos ti apo nga adda donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, Mami? Lading itak anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kasta mo ti kabsat mo ani Gemma. Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, Mami? Uwan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langak? Taubing ka pa'y ngamin, idi mapukaw ti panagkitang. Apay nga ari kapon ti rupak. Kunang amin ni Mami. Noan niya kano ti pakabuklam. Kasta kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta. Kat saan ka ang makakita? Idinto tapilay akmat. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Adda ka di maarikap mo? Nagdumaan da? Awan mat. Ngam, kasla ababati maysa. Ngam, basit laang mat. Wen, basit laang. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una, tapno intun magnaka. Patas tun ti panagnam. Anya ti ko nam anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Gemaysa, ngam flat Gemaysa. Uwan, Mami. Tapno patas tun ti panagnana. No agpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no matidog ti maysa, babaan iti nangato amukod ti sapatos. Di mayatan ti panagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natin nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod no mano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, Mami. Ngam no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanuno ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan to na madlaw apilay ka?
Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipagna, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apok. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to timukod na. O sige, Lola. Buyanda ka magna. Ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal, ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay ko mamad ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga rod, tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo, no kasano ti langa tayo akapamilya na. Wen nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga, Rod. Umayak adagos dita ospital. Urayan, dak. Bye. Ay, anak ko. Ngay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nung donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko, nanang. Tamapanak iji ospital. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, mas daaw ni Violeta, nuapay adinan makitkita dagiti karuba na. Iti sabalya bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radyo, kan iti dadumapay, tabarang adda agi dunar iti Cornea, para kan ni Julius. Kabayatan na, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma, tapno agbalin an normal, ti pannagnana. Iti may sangal daw, adda imawag kan ni Nancy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agrobata ko, nanang. Tamapanak ko iji ospital. Ay, umayak. Tapno adda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan, nanang. Kayat ko akasarita ti donor. Ay, sapay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay ang nagdardaras da mami kan lola api manaw itay. Adda imawag ka ni mami, manipod iji ospital. Ha? Amangan no addan ti donor. Mabalin nga tan ang maisayang kat ti operasyon? Maamuan tantua, no sumangpat da mami. Ulitak nga ibaga. No awan lata ti donor, mayatak nga agidonar. Ti importante, makakita kamat. Madanagan ni mami, taamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo ang matam. No kumasigurado nga agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin ang maisayang kat nga operasyon, kat nabaligi. Adda ka no mat saan.
Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mangidunar iti Cornea ti anak da. Ay, Kayat da kano at tulungan ti anak ko, nanang. Babaan da itang aramidan da. Kasla makitkita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos ti kararag tayo. Uwan, nanang. Nasa umat ti may saaman Norsuro, anapan gayam danan si Ije Manila. Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da ijay. Awan. Dinamag ko, ngamdida kanoam mo. Una ko rin pakasik namlaon ay teraramidan ni Nancy. Apay aya, akasla kanayon nga isakit mo day di Nancy. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang nga ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko naam nga awan, Umuna iti amin, nasingpat ka ni Leonard iti pagadalan. Sika lang ti gumurgura kan kwa na. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day ti aramidam? apay ko maasaan amay parbang. Dinakman kun kontraan akanayon, Ruben. Nabartak ba ti anak mo? Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay adi mo disiplinain. Ay, may samot da ita. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dengdenggan na. Di namang mangag ti bagbagak. Umunag iti kanawan alapayang. Romwar iti kanigid. Nujak ba kapag tepel, makabil kun ti anak mo? Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anam. Nabayaga kun nga agtep-tepel. Balog kan mamardak. Sang ka ibaga makasaritam? Ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana? Basta di mo disdiswan ti anak ta. Tano aramidem da ita, siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka. Konsentidura ka nga ina. Patpat gaklaang ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan Kita am tinagbanagan na ita. Mamartakan. Nagawid kan. Nabarbartag ka manan. Sigamit gayam, Manong Ruben. Apa yan nakarupangat ka? Anya, manong kung kunam kanyak. Bastos ka nga anak Tapno agnagam ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo danugan ti anak ko! Salbag ka! Manipod ita! Saan kon nga itad kan ka ti sweltok? Tapno awan ti itad mo apagbartak da ito'y nalaing nga anak mo! Kita! Magdardaran tingiwat na! Apaya dinanong mo! Bastos da itang anak. Manong kun kunanakit din kanyak nga ama na? Di na mo ti bagbaga na tanabartak! Anya kamutan! No saan na nga mo ti bagbagana no nabartek? Saan ko man nga agbartek? Ikamtumat iti pagbartek na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti daddo mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayam a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti Cornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayam a proseso na dayta nga operasyon. Wen kabagis, eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti ba nag-ama ikonsidera sakbay ti operasyon. Kaano ka di ti panangipan ka ni Julius iti doktor, manang? Iti kabiitan apanawen. Itaman ba'y ako mitkita ka iti adayo? Sa kaumisam-isam. Pampanunutak din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at tagtagainap. Anya tinay tagtagainap mo? Nakita kampay ide di anak ni Nancy Abulag. Nakakitaam ka no kampay ide. Itiigid ti kalsada. At daawit na abasit alata ti sardinas. Kat nangipiso kak iti piso iti igam na alata.
At damat gayam konsensya iti kararwam. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panawan nga agbalin nga agpalpalama dayjay. Ay, kaduan na, baliktad ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Ngata! Itati ipapanta iti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo iti sabali, adonor. Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan akas karina? Wen anak, saan ngamin akas dalupot, amabalin lata at takupan. Mami, amangan kit dimat, no saan akong ama kakita? Ay, saan tayo amapukawan iti namnama, anak ko? Basta agtalek tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami? Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Ha? Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan na iti manong. Tapno di ka kanuikan iti pagkatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak na yung kamaghapi-hapi. Pudnon sa timbaga ni datim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami? Isungsong da ka iti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katurpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damat nga minakadwa, mami. Naragsak kayo no madama ti inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababati pa nagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabartek, awan na saya at apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksaminan ng ti doktor ti matam, anak ko. Nakasagana ak, mami. Dayta ti kanayon ko asagsagaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngay no kasta? Nasayaat nga rod. Madi nga min di mang namnama ka. Santo saan matgayam amabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaat, anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No man pa'y negatibo. Saan ko ama ipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laang asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilyang. Nalpas ka din ti panangik sa amin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananang, bareng mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano ngay ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslag nervyosak di tayo ngamin amo, no nabaligi no saan. Ay, oray siya nga rod, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay ko matabaligi ti operasyon. Wananang, mapantayo man kat di iti chapel da ito nga ospital. Ala, anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan. Saan ka nga agner-nervyos iti operating room, anak ko, Wan? Wan, mami. Ang mga no nakaturog akton, no makadano nakijay. Kung ngamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayon nagdaka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli aktulaangan, inton irwardakan iti operating room. Un, mami? O, sige anak, i-relax mo laang day tabagim. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Wananang, mapanta nga rodan. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mo't, nanang.
Ay, agnerbyosak pa ikit din. Anya ta ti resulta ti operasyon. Ay, dayta ita tinakkel asaludsod. Ang mangnamna matayaw. Abaligay ti operasyon. Sapay ko matakas tangag paiso nanang. Inta nga ruden. Taam mga no irwardan ti apo ko. Ay, kasladyak kaya ti pumanaw dito yung chapel ti ospital nanang. Ay, mabalin mo lata ti agkararag. Nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang, adapay laang iti recovery room ni Julius. Wen nga ron anak ko. Ay, agkararag talatan asapay la kuma. Tanasaya at ti pan nakaoperana. Wen nanang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wen, kat namnamaak anabaligi ti operasyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas, anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay la kuma, tanabaligi tinaisayangkat nga operasyon. Adapay laang iti recovery room ni Julius nanang. Apaman ang makariing, sadan to ipan iti kwarto na. Hanggang, ay madanagan aklata. Hanggang, mangnamnamaak, abaligi ti operasyon, anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayin ta ti awag ni maming. Saan mo't ngamin amabalin amapantamat ijay. Madi kanuno ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni mami? Ay saan, apok? Aguray talaang. Umawag tulat ta. Saan ka kadi ang magagaran ang mga mo, Lola? Ay napaikit din asaan ngay. Ala, agtukaw kakidi dita. Di ka mo makatal na. Diyak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan agdanagak. Kasta akmat apok. Ngam ad amariribukan ka no saan ka nga agtal na. Iso nga agkalma talaang apok. Halo, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon anak ko. Ngam adapay laang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuot? Ha? Apay ngay? Ang mga matno saanin ang makariing? Di nakman pagnerbyusan anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y anak kariing? Makariing tumat laang, Gemma. Yawag mo nga rod no makariingan, Mami. Ay, gayam, mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang, ti mabalin nyo ngayon umay, anak. O sige, Mami, umay kamin to. Saan nga aprusan ti matang anak, ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknak, mami. Ada nga ng sugat na. Ikatantumat laang ti doktor ti bendana. Kaano da ka di nga ikatan, mami? Saan tayo pa'y nga amo? Depende no kasano ti kasasaad mo. Kasta ka di, mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, mami.
Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma akabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu, ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kiti anak mo. Maikulkulang. Inton kuhan, umis-isam ngagmaymaysa. Ay, nadlaw ko nga rod lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak na. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas. Anya nga iti aramidan ta. No saan mo kumaapinunuyan, saan kumaanagbali na kasta? Saan ko apinanuynuyan? Pamatag tinaramid ko. Kamali apamatag. No talaga apatpatgam ti anak mo. Para manamot ay itibaot tapno agnakam. Anya ngay nga rod ti aramidan ta. Surutam iti nalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangted kan kuana iti may parit nga agas. Ha? Lakay. Amangan no mairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga addapay ang maisagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Addaak dito'y daan apasdag iti igit ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Ket, adda ti anak mo dita? Awan. Tadinamag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan da kadagiti kakadwana. Imbaga na adito'y. Iso adito'y ti mayak. Sige, yawag ko kadagiti pulis. Umayda dita, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Pumanawak nga ruden dito'y. Amangan numakita dak. Sige, bantayam ti anak mo. Tamangan numapandita. Wan lakay. Ngam awan samot dito'y ti anak ta. Tadyak mo't makita. Sige, pumanaw ka ditan. Ta umawag ako ni Police Station. Dalalya dita! Umayan ti alalya! Masapol nga aglam mga kadisilit ko! Leonard, anak ko. Anya ka diti mapaspasamakon ka. Apay alagbalin ka mo't sinakasta. Tagari! Makita na ta ti alalya. Ang mga nanya ti aramidan na takadata. Nasubraham ka din tinagaramat iti may parit nga agas. Iso akasta ka na anak ko. Ha? Anya na sobra na sasawam? Pumanaw kakit di dita. Talo magtuak di tatawa. Ang mga numabutan nagdagiti alalya. Saan? Saan ka lumagto di tatawa? Matinag ka anak ko. Nangato ti tawa. Mablo ka lakit di. Apay ngayon narakop na. Mabutan na kundi alalya. Nawan ti alalya anak. Imahinasyon mo lang ti makikita. Awan ti alalya anak ko. Natiliwan dagiti agtutubo nga adik. Anya ti aramiden ta iti anak talakay. Masapul amarehab. Saan ka di asag paminsan laeng amabalin asarong karan ti adda iti unag tireham? Wana, adda masursurot a patakaran ni Jay. Kasanon, no sagpaminsan ko laeng nga makita ti anak ko. Anya nga ruti kayat mo, maagasan ti anak mo, wano kastanan. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Ijay lang ti mabalin na pangipanan kadagiti kakasta. Matulungan da nga agimbag, kentap no isardeng nan ti panagdrog-droga na. Amang ano saan to anasaya at ti kasasaad na ijay. Apay kumaasaan anasayaat. Rehab day jay. Anak ko, saan ka di nga itatiimbaga ti doktor ni Julius apan ang ikat na itibenda ti matana? Wananang, orayan tayo nga grounds ti doktor. Ay na, jakmat lang nga ron makaid na. Apay ngamin ayananang. Ay, jay ngamin imbaga ti doktor. Asala maamuan abaligi ti operasyon, inton maikat ti benda. No kay ikat ti benda, medyo nalidampay ka no ti panagkita na. Ngam, iti panaglabas ti aldaw, inot tumutla ang alumawag, nana. Ay, tinapatagmat kit de, kat makakita ti apo ko. Julius, ikatantan ti benda ti matam.
Doktor, makakita ak ngatan? Wen, ngam, saan mo nga imulagat ti matam, no saan ko nga ibaga, ha? Wan, doktor. Mabit laeng, tainayadak nga ikatan ti benda ti matam. Agner-nervyos ka? Magagaranak, doktor. Okay. Aday ta, naikatan ti benda. Inayadam ti agmulagat. Wan, doktor. Mrs., liklikan nyo ti panagbagkat ni Julius iti nadagsan a banag. Urayan nyo ti panangibagak, no kaano ang mabalin nan ti agbagkat. Uwan, Dok. Liklikan na mat aladladan ti matana. Liklikan na ang ma-pressure ti matana. Uwan, matungpal, Dok. Ada itad ko apang suporta na iti matana. Kanayon na pa nga ikabil, tapno maliklikan ang madangran ti matana. Matungpal amin abilin nyo, Dok. Kat agyaman kami unay. When Mrs., kat mabalin yun ti agawid. Ngam aramidin nyo dagiti bilin ko, ha? Uwan, Dok. Isubliyo kalpasan ti may sa alawas para iti follow-up, check-up na. Uwan, Dok. Agsubli kaming tumanan. Agyaman nakta nakaumay kayo dito ospital ita, Mrs. Lopez. Ni Apo Diyos ti mangsubad iti kinasaya at kada kami. Babaan iti anak mo. Kasla si bibiyaglat ti anak mi. Kat sa apay ko ma, tasaan da kami to aliplipatan ni Julius asarungkaran. Uwan, Mrs. Ore awanan ti anak mi iti day ti apiyag. Ngam adda ni Julius apakalaglagipan mi kankwana. Uwan, Mrs. Kat ti Diyos ti mangsubad iti kinasaya at yu kada kami. Nasaya at adda kayon. Uwan, Auntie. Paginanaan tayo pa'y ni Julius. Kalpasan na, agawid tayo iti lugar tayo. Ay. Nagpintas kayo matngagpaiso, Lola. Makita kayon. Nakilikampay ti kumita iti nalawag. Kas kuma iti init kan bumbilyawan. Dagiti nalawag abanag. Saan mo pa'y laang aparngan? Matungpal, Mami. Mami, lulak adwa. Ken kabsat ko. Agyaman ak unay kada kayo. Mariknak ti panang ipatagyo kanyak. In remedyoyo ti pan nakakitak manen. Agyaman tayo unay iti apo ta nagbalig iti operasyon. Wen nga road. Lola. Julius. Wen, Jema. Isuadikan madanagan. Uray saan na kung nakibinan. Tamakita kung ti pagnaak. Nadalusan maten ti arubayan ti kaaruba. At dadangatan. Apay, di mo nakita no asino tinagdalos? At na panak. Idi si Mang Putak. Nadalus maten ti arubayan da. Ngam apay ngay nga awan makitak kadanansi. Kandag iti anak ng abnormal. Oy, isardeng mo idan nga awagan iti abnormal. Ta saan ida aparikot ti inada. Nagsisingpet da. Ni Leonard nga anak mo nga ibagbagam anormal, sa dino itatiayan na. Lakay, mailiwak moten iti anak ta. Ngam saan mat abas ta mapanbisitaan. Adda na itad nga schedule iti panagbisita. Basol mo, no apay ang nagbanag akas iti anak mo. No saan mo kumaapinanuinuyan, adayo anapasamak ken kuana ti kasjay. Kamali ti panangipatag nga impaay mo ken kuana. Julius, makakita kan? Nana Violeta? Siga ka di dayta? May busisan ka. Ita, makita kan? Nagpintas ka mat gayam, Nana. Ay, un gayam.
Ayan ni Manong Leonard. Imparehab mi. Sino tinangtod kan kwa na iti maiparit nga agas? Dagiti barkada na nga adik. Dinan amo ti sasawon na. Ay, gayam, napanan nyo, tanagpukaw kayo iti sumagmamano abulan. Napan mi impaopera ni Julius iti Manila. Kat ni Gemma, saan mo tinapilay? At atid dugla ang timukod ti may sa sapatos na. Iso nga agpadan ti pannagnana. Kasta gayam, nagasat dagiti anak mo. Violeta, ada kaadalak iti kolehyo nga staff iti rehab. Kayat mo ta ipa-schedule ko tamapan tayo bisitaan ti anak mo? Alaman nga rod gayam, si kagayam ti makatulong kanya. Kasta ti panangipatag ko kan ka, akas gayam. Sorry no naglablabasak. Saan na maulit? Kat kunaak amay mayat ti masakbayan dagiti anak mo. Tanasaad da nga agadal. Ngam ti anak ko. Saan anasaya at tinagbanagan na. Saan abale? Tamakaruar tumatlaang ti anak mo iti rehab. Kat makapagbalbaliw ton. Sapay ko mga rod takasta. Sapay ko ma. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas, anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.